Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. I find it really funny, no? Nga kung bakunahan ka, 2 years ka na lang, no? Kag wala nila gin-specify kung ano nga bakuna. We all know that majority of us receive vaccines. So pagkabata mo pa lang, tagaan ka na daan sa anti-tetanus. Tapos tagaan ka sa BCG mo, tagaan ka sa polio, measles, mumps, rubella. And yet, we all grew up to this age, no? So, I think isa siya sa mga misinformation kag gapatalang nga mga information sa panahon nga kilanglan naton sang vaccine confidence. Kumbaga, the light at the end of the tunnel in this pandemic is really vaccination. No? Ulang taon ta, ano ang ato niya pang bato subong? And yet, there are groups of people nga short of not being vaccinated, ginahamper, no? Kumbaga ginapunggan pagid ang iban nga tao nga magkuha sang vaccine. And I think there is injustice there, no? Nga dapat kami nga mga doktor, no, we are advocating this because we believe in the scientific evidence. So dapat mapabakuna kita, no? Hindi ina matuod. Mula na mahambal siguro, no?